rhywbob sy'n cael ei sylw, a Gareth, mae dy ti lond y lle o bobl i helpu mas a mynd yn y ffordd. Ie, so ni'n baratoi hwyad gyda saws rhywbob a fi pwdyn sinsir wedyn. Reit, oce, da ni ddechrau dy hwyad e. So mae wir i weid bod y rhywbob mae'r i gorau nawr wrth i mynd trwyddo mis Chwefror ar ddechrau mis Mawrth. So mae'r tymor i'n y gorau o rhywbob yma. Reit, so gyfer y cig, mae fi darn o gig hwyad, a pam fi yn paratoi cig o neu cig eidon, falle fyddwn rhoi'r gradell arno yn gyntaf, wedyn dod hwnna i'r gwres. Ond gyda hwyad, mae'n neud yn siŵr bod yr cig neu'r crôn, y braster hollol sych, a mae hwn wedyn yn mewn i ffrwmpan o'r. Reit. So tra bod y gwres i ffwrdd, mae'r cig yn mewn, a wedyn chi'n troi'r gwres arno. Achos mae gwres just yn mynd i doddi'r braster yma. A dwi'n gobeithio fan hyn bod am y blaen. So mae hwnna'n mynd i goginio yn isel iawn, fel bod y cig yn dechrau cwcan, a bod y braster wedyn just yn mynd i doddi ar y gwylod. Gan bod fi ddim yn cyffwrdd cig amrwd, mae'n bwysig wrth gwrs bod fi'n golchi'n wylo, cyn bod ni'n taclo'r rhywbob yma. Reit, so ni'n gweud bod hwyad fy'n y dda yn gyda rhywbob, rhywbeth arall fy'n y dda yn gyda rhywbob yw space. Reit. So, na beth da fi yw space 5 peth, sef cwmyn, sinsir a coriander a chili. So, ni'n just yn rhoi hwnna nôl, a ni'n just yn sgeintio hwnna ar y wyneb. So, ti ar y llon llwy de o bowdwr space, wedyn ti ar y llon llwy de o halen, a mae'r halen eto yn mynd i ryddhau'r braster o'r cig, a just bod wedi dechrau selio, a wedyn llwn ni droi yn ôl wedyn, a mae hwnna'n mynd i ddod â lliw a blas da i'r cig. Reit, reit. Nawr te, so cam nesaf wedyn i baratoi'r saws, so mewn i'r sosban sy'n dechrau twymo, dwi'n mynd i chwanegu, mari off, cwarter peint o wyn coch. Reit. So mae hwnna'n mynd i lleihau a tywhau a ffrwctian. Wedyn, mae eisiau ti ar ryw tair llon llyfwrdd o stoc, so fan hyn mae dy fi stoc llysiau, neu gallech chi ddefnyddio stoc ffowlyn, a wrth gwrs, a mae eisiau rhywbob. So mae help dy fi, so Bethan. So mae eisiau gyda rhywbob, a mae yna rhywbob yr un i chi fyna. Diolch. Iawn. Beth sy'n ei ddweud? A ni'n mynd i dorri hynna wedyn yn ddameidio bach man. Ni'n just dorri fe? Ie, so ni'n mynd i dorri hwnna yn dan. Iawn. Na di'n ti'n oreit, sy'n mynd i ti? Ti'n oreit, ydw. Na ni, mae hwnna'n iawn berffaith. So mae hwnna'n dechrau dod i'r berw, a nawr dwi'n mynd i ychwanegu ti ar y llon llwy de o siwgr brown meddal golau. Ti eisiau dorri hyn, Gareth? Na, mae hwnna'n iawn just i dal nhw. Just i dal nhw, So mae'r siwgr yn mynd i doddi, a wedyn mae hwnna yn gyfle fi ychwanegu'r rhywbob yma. Sio mae'n mynd fan'na, Bethan? O, dal yn mynd trwy Ie, reit. A fi dyma bach yn gynt, fyna nawr. Ni jyst yn gweud ni'n dwlu ar rhywbob. Ie, dim lot o bobl. Mae e fel, fel ambell i beth arall ti'n neillai yn dwlu ar fe, neu ti'n gysau e. Ond mae rai fi gael siwgr dy fe, Gareth. Mae eisiau siwgr os achos mae'n chwerw iawn. Mae'r saws yn barod wedyn, lle ni'n mynd mlaen i baratoi'r brigau rhywbob yma. So i'r sosban, i'r ail sosban, fan hyn mae da ni mwy o siwgr, mae eisiau tipyn o siwgr a rhywbob, ie. So mae hwnna'n mynd i doddi. Wedyn, chydig bach o sinsir, so gwraidd sinsir ffres, a ffordd dwi yn paratoi sinsir yw, so gyda llwy, ffordd gorau i blicio'r sinsir yma jyst blan llwy. Yn lle plicio? Ie, mae'n gweithio tipyn mwy haws, ie. So jyst i dorri wedyn, neu i gratio. Rhywbob na di ni yn ei na. Dwlu arno fe. O'n i lico Yn fe. oed gyda sinsir. Dymys bach neis. Ond i'n casau, pan i'n blentyn, oedd ti'n gwybod dwi wedi arfer fo fan hyn. Wyt ti'n gorfod? Fi'n bach yn telefon stringi oedd o di. Gallu bod. Beth ti'n fanna mi mewn nawr? Beth fan hyn yw hylif grenadin, sef y syrup melys yna. A mae'r brigau wedi baratoi ymlaen llaw, debyg iawn i hynna. Reit, mae hynna'n mynd i ffrwtian. Reit. A mae hain o rhywbob sydd wedi cael ei gorfodi yn y tywyllwch. Ife yna rai pink gwastad? Ie, so na rai champagne. So ma nhw'n dod o Giggleswick, Yorkshire a Wakefield, sef o rhywbob triangle. A maen nhw'n cael eu casglu wedyn gyda golau canwll. Achos mae'r hael yn ymharu ar y lliw, y blas a'r golwg. Ond ni wedi disgwyl rhywbeth eryn. Ydyn nhw'n felysach wedyn? Maen nhw'n dipyn, maen nhw ddim o'r chwerw. Wedyn, ar gyfer yr trydydd neu'r pedwerydd crochan, y sosban. Siw, mae gyd yn mynd lan fan hyn eddi. Reit, fi sefyll nôl fan hyn. So mae'r olew yn dod â gwres, a nawr dwi'n mynd i droi'r hwyad. A wrth i ddweud chyffwrdd chi, a chi tipyn o liw, a chi'n troi'r gwres i ffwrdd, a mae hwnna wedyn yn mynd mewn i'r ffwrn. I gwblhau y broses am tua rhyw 10 munud. Ti'n ffri ar yr ail ochr am rhyw hir iawn? Na, mae hwnna'n iawn. So, jyst mae'n mynd i'r ffwrn wedyn i goginio mellach am rhyw 20 munud, a os mae gyda fi un,
gloi, wedi baratoi, yn barod. O, mae'n ni. A mae'n bwysig wrth gwrs bod ni'n gadw o'r ffwyso, ni'n gadw o'r ffwyso fyna, a mae'r olew yn cynnesu, a dwi'n mynd i chwnegu menyn. Mae eisiau menyn, so mae eisiau tua 25 gram o fenyn. Ti fenyn... Menyn a olew? Ie, so mae menyn rhoi blas, a mae'r olew wedyn cyrraedd tymerid tipyn mwy uchel ar gyfer ffrio. Reit, so mae rhywbeth... so mae rhywbeth yn darad ar gyfer blwyddyn, a hefyd mae'r bresych yma o wlad China. Bresych Sieineaidd yma. So, na gyd chi'n neud i torri nhw, ychwanegu yn fewn i'r olew, a chydig bach o gic, mewn chili. O, na lot o gic wedyn ni. Dipyn o chili wedyn. So, chi jyst yn mynd droi hwn wedyn yn y braster yr olew. So, na gyd yn ei wneud yn y bon, jyst gwywo y dail yma. A dwi'n meddwl bod yr elfennau gyd yn barod i weini. So mae eisiau plat, Gwenda. On cyw. A fe gen i warad y plat bach na. Bydd yn haws gael ei helpars bach ti, Gareth. So mae eisiau troi hwn. So fe gyd i fod yn gyfrifol am hwnna. A dim ond bod y hwyad wedi gwrthfwyso, allan ni jyst i dorri ar draws. Bewn ni fod i wneud o hwn, Gwenda. Dwi'n gwybod. Dwi'n ffeindio rhywbeth hyn o'n isblaen. Mae'r dail, achos mae'r dail yn wenwynig. Beth sydd? Mae'r dail yn wenwynig. Odyn maen nhw'n wenwynig, ie. Dyna pam lost i fo i fi, wan. A fel chi'n gweld, mae'r hwyad ar y wawr pink fyna yn y ganol. Lovely. Reit, oedden bresych yn barod? Chi'n agos ar yna? Ar yn cyfer ni odyn. Mae e wedi gwywo. Da iawn. Reit, ni'n ni ryweli o'r dail yma ar... What? Na chi. Wedyn, y cig. O, drwy'n ffein. Ni yn tuag i bita gyda'n ciged. Os yw'r bwyd yn edrych yn dda, falle fe'n yn ei fentro. Wedyn, y saws, lle mae Bethan wedi torri'r rhywbob yn hyfryd. O chi ddim yn meddwl ferchen pan wedwch chi sy'ch chi'n dod mewn iddi, byddai rai chi helpu mas o'r gegin, oedd e? Fi gobeithio Sian ag y fi sy'n golchi'r llestri. Fi sy'n bwys y sinc fan hyn. Ar o'r sosbanau. Mae'n gyda'i fe, mwynhau'n iawn. A fel chi'n gweld, mae'r grenadin yn jyst yn help ar gyfer y lliw pink llachar. Mae e wedi troi fel sirap bach yna i fyd yn diwedd. Ti'n meddwl bod e'n amserol, bod e'n edrych yn wyn coch a gwyrdd ar gyfer y rygbi. Mae'r pryd bwyd yn barod. Mae hwnna'n edrych yn fendigedig. Ti'n mo mae'n biti i ddistyrbo hwnna, Braidd? Wel, mae Braidd, ie. Dwi'n siŵr sut bod i gyd yn ffrio amdano yr un blas ffaith. Wel, fi'n gwybod. A mae'n dod yn gefn. Ni'n o reit fan hyn, ti'n beth. Gwyd i glas yn y man efo. Diolch i'r ferched, diolch mawr.